Toán học. Tiếng Bulgari. Математика. Български език. Со. Число. Фép cộng. Събиране. Фép trừ. Изваждане. Фép nhân. Умножение. Фép chia. Деление. Lũy thừa. Степенуване. Số nguyên. Цяло число. Số tự nhiên. Естествено число. Số hữu tỉ. Рационално число. Số thực. Реално число. Vô tận. Безкрайност. Phân số. Дроб. Логарит. Логаритъм. Xác suất. Вероятност. Phương trình. Уравнение. Biến số. Променлива величина. Đa thức. Многочлен. Hàm số. Функция. Tổ hợp. Комбинация. Hoán vị. Пермутация. Tập hợp. Множество. Tập hợp con. Подмножество. Tập hợp rỗng. Празно множество. Ma trận. Матрица. Phần trăm. Процент. Căn bậc hai. Квадратен корен. Đạo hàm. Производна. Tích phân. Интеграл. Bán tính. Абак. Đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.